Өссө 5 сыл анараа өттүгэр Ньурба куоратыгар Бүлүүтээҕи быыһыыр-көрдүүр этэрээт филиала төрүттэммитэ. Бу 5 сыл устата этэрээт бүө тахса быыһыыр-көрдүүр үлэни ыытта. Хас да киһи сырдык тыынын өрөһүйдүлэр. Бу үлэни учуоттаан итиэннэ быһылааннар тахса туралларын быһыытынан Ньурба куоратыгар Саха сирин бырабыыталыстыбатын уурааҕынан туспа этэрээт арылынна. Билигин бу этэрээт быһаччы федеральнай хааһынаттан үбүлэнэр буолуо. Маны таһынан материальнай-техническэй база даҕаны тупсуо. Оттон 5 сыл анараа өттүгэр аан бастаан Бүлүүтээҕи поисковай спасательный отряд филиалын быһыытынан үлэлээбитэ. Онтон бу онтон олохпут көрдөрөр бу Ньурбаҕа уонна оттон бу чугастааҕы улуустарга элбэх быыһыыр көрдүүр үлэлэр ыытыллаллар. Вот, ол иһин оттон бу биһиги Саха Республикатын быыһыыр сулууспатын салалтата, улуус дьаһалтата уонна бу Саха Республикатын олох-дьаһал куттал суох буолуутун государственнай комитета быһаараннар бу правительство дьаһалынан туспа Ньурбатааҕы быыһыыр көрдүүр этэрээт тэрилиннэ диэн. Оттон бу этэрээт билигин тэриллэн уонна оттон манна биир улахан туох сүдү күүһүнэн бу постоянный полярные авиалинии бөртөлүөтэ манна баар. Онон ити бу авиациянан көрдүүр үлэни барытын кинилэр бу десантный группа быһыытынан ыыталлар. Онон оттон бу билигин бу Ньурбатааҕы быыһыыр көрдүүр этэрээт туспа ыстатыйаланан түспэ үптэнэн-хаччыланан бу быйыл биһиги манна гидравлическай аварийно-спасательный инструмент бу ыыттыбыт уонна бүгүн көрдүгүт кинини хайдах бу туһунан быһааччылар үлэлииллэрин онон туһунан аварийно-спасательный массыына уонна да атын аварийно-спасательный инструменнары биһиги бу этэрээккэ хааччыйабыт диэн. Уонна оттон инникитигэр бу этэрээт үлэтэ-хамнаһа элбэх. Вот маны таһынан бу Өлөөн, Сунтаар улуустарыгар эмиэ бу быыһыыр көрдүүр үлэни ыытыаҕа диэн. Оттон саха үрдүнэн төһө элбэх ханнык этэрээт баарый, төһө элбэх быыһааччылар диир? Оттон бу алтыс бу этэрээт буолар. Уопсайынан саха иһигэр. Онон оттон биһиги биир саамай улахан Бу политика эбит диэн улуустарга маны биһи быыһыыр этэрээттэрбит баар буоллахтарына вот хаамай төһүрэ хадаачыбыт диэн бу киһи быһылааҥҥа түбэстэҕинэ түргэнник тиийэһэн диэн көмөҕө. Төһөнөн түргэнник тиийэбит, оччонон элбэх иинэ быыһыыбыт диэн. Вот ол иһин чугас баар буолуохтаахтар. Ньурбатааҕы этэрээт 5 быыһааччылаах. Бу 5 киһи Саха сирин саамай улахан территориятын көрөр-истэр. Ньурба, Сунтаар, Өлөөн улуустарын хабан туран, 300 тыһыынчаттан тахса квадратный километр. Бу Польша уопсай иэнигэр тэҥнэһэр сир буолар. Биһиги этэрээппит бу аһыллан 15 сылтан аһыллыбыта манна спасателлэр диэн. Онно 5 штат көрүллүбүтэ. Блюйский поисково спасательный отряд быһыытынан манна филиал быһыытынан аһыллыбыт. Онтон билигин дьэ бу үөрүүлээх туохха уже этэрээт буоламмыт билигин туспа полноценный этэрээппит. Онно буолла эмиэ 5 киһи штатына хааллардылар, начальник штатына эбэн биэрдилэр. Онно 4 спасатель бар буолла. Биһи обслуживайдыр оройуоммут былааны үс оройуон киирэр. Хонтаар, Ньурба, Өлөөн оройуоннара. Уонна бу манна бөртүлүөт базируйса гынан буолан биһи любой момент Мирный да оройуона көтүөхпүтүн сөп, Ленский да оройуона, Өлүөхүмэ да оройуона көтүөхпүтүн сөп. Квадратынан улаха хака эригэр хаамай улахан туох площадьтаах буолар биһи 300 таха квадратный километр туох Өлөөн оройуона биле курдук хаамай улахан хака эригэр хаамай улахан территориялаах. Онно бу өссө икки Хунтаар уонна Ньурба оройуона эбиллэн биэрэллэр. Оттон туох холобур 5 сыл үлэлээтигит холобура төһөлөөх үлэни ыыттыгытый бу көрдөрө То уопсайынан хыл аайы уонтан тахалыы поисково спасательный үлэлэр бара тураллар. Быйылгы хыл түмүгүнэн 12 поисково спасательный үлэ бардылар. Онтон булаана, ол быыһар булаана өлбүттэ киини булабыт. Быйыл булаана биир киһи без пропавший көйөн көстүбэтэ. Ити хомойуох Мииннэй оройуонугар үлэлээбиттэрэ үлэлээбитигэр уонна дьэ атыттар бары көстөн дьиэлэригэр тиэрдиллэн олороллор бары. Отоҕолор бу эппиэттээх зонаҕа таһынан холобура эһиги ханнарга республикатын туохтарыгар улуустарыгар көмөҕө барар кыахтааххыт Улахан чыыс буолар түгэннээх буолла биһити ханнык баар оройуоҥҥа Саха сирин. Любой точкатыгар бырайыактарын эмиэ Икки атахтаах тиийбэтэх сирэ диэн суох, ол курдук ханна баҕар тиийэн дьон моһолго түбэһиэн сөп. Манна аан маҥнайгынан быыһааччылар тиийэн дьону өрүһүйэр үлэлээхтэр. Манна биллэн турар араас сэп-сэбиргэл, сөптөөх техника наада. Ньурбатааҕы быыһааччыларга үөрүүлээх түгэҥҥэ улуус баһылыга квадроцикл ылынарга диэн мөлүйүөн аҥардаах сертификат туттарда. Маны таһынан Ньурбаҕа Полярные авиалиния компания бөртөлүөтэ баазаланар буолан быыһааччылар ханна баҕар тиийэр кыахтаахтар. Роман Саввинов, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба.